Паян Чӑваш Енре регионсен хушшинчи Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ ӑслӑлӑх фестиваль-конференци иртрӗ. Мероприятие 16-мӗш хут ӗнтӗ наукӑпа кӑсӑкланакан пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртас, вӗсене аталанма пулӑшас тата хавхалантарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ конференци Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 16 ҫул каялла иртнӗ. Ун чухне унта 500 пултаруллӑ ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫавӑнтанпа мероприятире 14 000 ҫын пулса курнӑ. Жюри членӗсем 12 000 ытла наука ӗҫне пӑхса тухнӑ. Кӑҫалхи конференцие Чӑваш, Пушкӑрт тата Мордва республикисенчи 39 вӗрентӳ учрежденийӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем 662 заявка тӑратнӑ. Комисси членӗсем вара чи лайӑх 371 ӗҫе ҫеҫ суйласа илнӗ. Паян пурӗ 19 секци ӗҫлерӗ. Унта яшсемпе хӗрсем наука ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне Атӑлҫи халӑхӗсен историйӗ, йӑли-йӗрки пирки каласа пачӗҫ. Чӑваш Ен аталанӑвӗ ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Сӑмах май, хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 30 ытла студентсен ӑслӑлӑх обществи ӗҫлет. Вӗсене студентсен координаци канашӗ пӗр тӗве пӗрлештерет. Унта тӑракан ҫамрӑксем ҫулсерен республика, Раҫҫей шайӗнчи ӑслӑлӑх конференцийӗсенче хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартаҫҫӗ, пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑраҫҫӗ. Вӗсене пӗрре мар парнесемпе хавхалантарнӑ, ятарлӑ стипенди панӑ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче наука кружокӗсем те пур. Унта ҫӳрекен студентсем теори пӗлӗвӗпе тӗпчевсенче усӑ курма хӑнӑхаҫҫӗ. Конференци уҫӑлнӑ ятпа ҫамрӑксене саламлама паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Вӑл вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума пурне те ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, тӳсӗмлӗх сунчӗ. Студентсен координаци канашне аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн виҫӗ студента тав хучӗ пачӗ. Университетра вӗренекенсем республика Пуҫлӑхӗпе уйрӑммӑн тӗл пулса та калаҫрӗҫ, тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика.